Pamiarsa, Sekda Provinsi Bali sané sapisanan pinaka Ketua Harian Gugus Tugas Percepatan Penanganan Coronavirus Provinsi Bali, Déwa Madé Indra, ngaptiang krama Bali mangda nénten maprilaksana diskriminatif sajeroning ngarepin panglimbak COVID-19. Pun ngamolihang surat saking Konsulat Jenderal Jepang di Denpasar, sané madaging indik parilaksana diskriminatif saking makatah krama ring Bali, majeng warga negara Jepang taler ring Kantor Konsulat Jenderal Jepang ring Denpasar, rikalaning ngarepin panglimbak COVID-19 rauh mangkin. Dané mapangarsa majeng samian krama Bali, mangda nénten nglaksanayang wiadin mareraosan sané diskriminatif, wiadin rasis, majeng warga negara silih tunggil panegara. Déwa Indra taler nyarengang samian krama Bali antuk setata sida maparilaksana sané patut. Napi malih Bali pinaka genah tetujon pariwisata internasional, maparilaksana diskriminatif miwah rasis janten sida mawasana kaon majeng panglimbak Pulo Bali pungkuran. Déwa Indra ngélingang majeng samian angga antuk sida nglawan tur nambakin panglimbak virus corona, silih tunggilnyané antuk nganggén piranti masker ring jaba. Kautaman nganggén masker luiré majeng krama sané sungkan, dekah wiadin flu nénten sida nularin majeng krama tiosan. Taler nganggén masker majeng krama sané kantun séhat sida nambakin angganipun saking kawéntenan pidabdab pinyungkan tiosan. Nambakin panglimbak COVID-19, manut Déwa Indra, sida antuk setata disiplin, ngwajikin tangan nganggén sabun miwah toya sané membah. Santukan virus inucap sida limbak ring sajeroning piranti wiadin srana tur kausud antuk tangan. Tiosan punika krama sampunang sering ngusud irung, cangkem miwah panyingakan sadurung ngwajikin tangan. Asapunika taler krama mangda setata nglaksanayang social distancing. Bali Post.